Ивгъуыд ахуыры азы хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысантыл ӕрдзырдтой абон Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты радон конференцийы. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректортӕ ӕмӕ скъолаты разамонджытӕ. Ног ахуыры азы райдианы тыххӕй ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Загъта сын бузныг, ивгъуыд аз хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кӕй арвыстой, уый тыххӕй. Ахуырады хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы арфӕйы фыстӕджытӕй. Иу адӕймагӕн радтой Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Конференцийы архайджытӕн равдыстой республикӕйы фыццаг скъолаты равзӕрды, наукӕ ӕмӕ ахуырады рӕзты тыххӕй цыбыр киноныв. Национ проект «Ахуырад» нӕ республикӕйы куыд кусдзӕн, уый тыххӕй бӕстон радзырдта министр Азымты Иринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекты хӕс у иумӕйаг ахуырады хӕрзхъӕддзинады домӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсе дунейы 10 хуыздӕр бӕстӕйы номхыгъдмӕ бахӕссын. Реализация национального проекта образования потребует от всех нас работы в напряженном режиме. Но я очень надеюсь, она будет эффективна и плодотворна. Взамен старых неэффективных будут создаваться новые институты и вводиться новые формы образования. Сегодня перед системой образования стоят задачи, от выполнения которых зависит успешность детей, ради которых мы работаем. Уважаемые коллеги, я убеждена, уыдзысты федералон проектты фӕлгӕты. Зӕгъӕм, проект «Нырыккон скъола» ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕзындзысты ног ахуырадон предметтӕ: шахмӕттӕ, финансон ахуырдзинад, бинонты цард, амалхъомдзинады бындуртӕ. Федералон проект «Фидӕны ахуыргӕнӕгмӕ» гӕсгӕ та скусдзӕн ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад фылдӕргӕнӕн национ системӕ.